yaini tro omwe ndimene tizikuendera pa ground kwina kulikonse kumene muli mwadzuka bwanji muli bwanji tituluke ndithu tiyeni tikavote. Hey guys, ndi ndithu madera ambirimbiri ndithu pali anthu atuluka akuvota kuponya voti komabe ndithu madera mwina ndi mwina njira ija ya mathematic ikuonekabe kuti ikuvuta mabe mwachangu akumango wauza anthu kuti ayi tiyeni tisavutike za chizungu zinabwera pa ndege izi tiyeni tilowe manyo. Ndi anthu tsopano kumapanga shift nkuyamba tsopano kupanga kumavota manyo. Zodinda chala chonchi zimene zikavutavuta kumakhala kuthamanga kuyesetsa kuti tsopano anthu achite mwachangu machawi kuti zonse ziyende bwino, zikatero kenako ndithu zikumakhala mwabwinobwino. Anyway, pali ndithu malipota ambiri kuchokera m'madera osiyanasiyana, osati wonse komabe m'madera osiyanasiyana kukhotakota kuti komabe ndithu timvere tionere kuti mmene mumu anthu kuti mubwanji akuthamanga mubwanji achinaleya malekano ali pa ground iso. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, sindidziwa yotabi ndi ena onse kublandayo. Inetu ndadzuka bwino pakadali pano ndili ndi mzanga Yankho Seunda. Mwina kungatifotokozera kuti dzina lija komanso wayima chapatipati. Ine ndi Innocent Chunga kuchokera kuno ku Nkhotakota ndikuyankhulira pa center yomwe ili pafupi ndi office ya DC yomwe imatchedwa kuti Nkhotakota Community Hall. Pamene pali mizere yochulukirapo chifukwa anthu okwana 2500 ndi omwe analembera. Mwina poyamba kupereka chithunzithunzi kuti anthu okwana 172,305 ndi omwe analembetsa kuti aponye voti yawo lero kuno ku Nkhotakota m'makonstituensi okwana asanu omwe ali mboma lino. Center yomwe ndili ino mwina titha kunena kuti yachedwerapo kuti anthu ayambe kuponya voti mwina kwa mphindi zokwana 20 pazifukwa. Ndinacheza ndi mkulu wa bungwe loyendetsa chisankho mboma lino Nixon Chimangeni omwe anapereka chithunzithunzi cha zifukwa zomwe zapangitsa kuti kuchedwa kumeneku kukhalepo. Mwina mwa chifukwa china chomwe achipereka iwo ndi chakuti pali njira ziwiri zomwe akugwiritsa ntchito. Pali makina ena omwe ndi amakono omwe akumpanga identify munthu mwachangu kuti mwina aponye voti yake. Komano makina ena pa polling station akupeza kuti makina amenewo akulepherabe kuti ayambe kugwira ntchito kapena kuti atsekulidwe ndi kuyamba kugwira ntchito. Pazifukwa zimenezo anthu omwe akuponya voti awauza kuti chifukwa makina akuchedwa mukuyenera kuti mupite ku njira ya manyo mwachangu kutengera kuti anthu achokera malo osiyanasiyana omwe ali ndi atali. So akupita pa njira ya manyo kuti akachoka ku njira ya makonoyo ngati ya mvuta akuyenera kugwiritsa ntchito manyo. Koma polling station ena manyoyo ikugwira ntchito komanso mashina amenewo akugwiranso ntchito. Koma polling station ena kapena mizere ina mashina amenewo mpaka na pano sanayambebe kugwira ntchito. Nde pali chiyembekezo chonena kuti dongosolo limene akukonzalo zikhale zikuyenda bwinobwino mwa dongosolo mwina mwaka kufika nthawi yotani kwenikweni munafunsa zimenezo ngati? Ndinacheza nawo afotokoza kuti ripoti limenelo alipereka kwa akuluakulu omwe ali odziwa za IT mwina ku office yawo omwe awauza kuti vuto limene mwina pofika cha kanthawi kena mwina cha 9 mu 10 akhala kuti mwina ntchito zonse azilongosola kuti wina aliyense azitha kuponya voti yake mwachangu kugwiritsa ntchito makinawo. Komano pali panopa nditha kutsimikiza Yankho kuti mashino amenewo ma polling station ena kapena mizere ina sakugwirabe ntchito and panopa anthu akugwiritsa ntchito manyo kupita ndithu ayang'ane nkhope yawo atinde kenako apite akaponye voti yawo. And titha kunena kuti anthu anafuula kuti mwina izizi zomwe zikuchitikazi mukanazipanga dzulo kutengera kuti malo ngati kuno Nkhotakota ndikotentha kwambiri. Ngati kuli kotentha kusonyeza kuti ikamafika mwina chakumasanaku anthu mwina ena akhala kuti mwina akudikira kuti ambuye chakumadzulo kutengera kuti sangakwanitse kuyenda mtunda wautali ndi dzuwa. So anapereka pempho limene koma mufuula. So mmene amfotokozera ngati Chimangeni amene mkulu wa bungwe ya MEC amanena kuti kufuula kumene anafuula anthu iwo anamva.
ndipo kumva kumene ndiwe kwapangitsa kuti ripoti ilipite mwachangu ku ofisi yawo kuti mwina mavuto amene awalongosole mwachangu yango. Chabwino mukanthawi kenakake tikhalenso tikupempha kuti ukhale nafe limodzi chidwi chathu timafuna tiziwe za anthu amene ali ndi ulumali kuti akuthandizidwa motani ngati mutapezanso munthu wina ndikucheza naye zitichitire ubwino ndithu. pepa yankho mwina Innocent usanapite chiwerengero cha anthu chikuoneka kuti nchochuluka bwanji kumeneko mwachangu mwina ukhoza kungotipatsa chithunzithunzi. Kulengera ndi center yomwe ndayima ino chiwerengero ndi chokwera kwambiri muja ndafotokozera kuti anthu okwana 2500 ndi omwe akuyenera kuponya voti pa center ino. Komano kufika nyengo ngati inoyi kulengera kuti zomwe tikunena kuti nyengo ikusintha kunkhota kukutentha anthu ochuluka abwera mmawa uno kuti aponye voti yawo mwachangu ndi kubwerera. Chabwino mwachidule ndimafuna ndifotokoze kumbali ya security. Okay. Kumbali ya security ili bwino kwambiri kulengeranso kuti wina aliyense amene ali malo anowa akuonetsetsa kuti ali ndi zonse zoziyenereza kuti akhale malo anowa. Chabwino tathokoza kwambiri Innocent tikhalenso tikulumikizana nthawi ina zikomo kwambiri. Chabwino tinali ndi wayana pa line apa ndaona kuti nayenso mwina mwake chifukwa cha network watithawa tikhalenso tikulumikizana naye bwinobwino tiziwe zonena kuti ndiokonzeka motani. Tisaiwale paja wayana I think ali ready pakadali pano naona kuti ochunga patience idalephera kukhazikika mwayi. Pakothawa pa line. Sikuthongera ntolera kuti anyamata amene ndi kamera ndawuza kuti anyamuke akuthamangira chitulo chakuchologo kumasamba chaji kumene Kabambe president wa UTM aukavota. Funa tiyesese mawuno kuti mose mene mukavota mapresident okusiyana tolanthana athu akhale kumeneko ngeti machita release kuti anyamuke apite. Zimaona ngati ake prioritize maripota zena amene ali madera ena kuti kuno tinapanyesa tinakutumiza kaye ripoti mmawaucha. Chabwino koma nthawi ija tidalephera kulumikizana chifukwa cha network nkutheka kuti chilipo china chake chofunikira chimene tidasemphana nacho. Yankho komanso nthawi ndikusumikizire ena kuti the start has been stolen. Sitinayambe bwino ndipo sindikubisaso mawu anthu akumaoneka ngati kuti sakudziwa komanso ndikuona kuti kufotokozera anthu pa station pano ndikumaoneka kuti zokupitirapo anthu mene apita kusintha malaini kuti ndipita ku line akapita kuti ndi line kumachita kukhala ngati chotero pano utokola akangastabilize pano anthu ayima mmizere koma ndikuona kuti tayamba mochedwa panopo amene apota ndiochedwa because anguta set up chakumene structure kumene. So I'm very sure kuti we could have done better. Ndikufuna so ndikubu simikizira kuti ngakhale zinakhala kumene anthu alibata palibe amene wachoka manso kuti akupanga yankula ndithu aliyense angokhala kudikira kuti nthawi yawo ibwere avote anyamuke azipita. Chabwino panopo chiwerengero chakwera ndithu koma zonse zili bwino sopano. ndathokoza kwambiri wayana tikhalenso tikuyankhulana kanthawi kena. Zikomo. Tili ndi Daniel Zimba pa line pa. Daniel? Yes, Tabi, ndakumvani mwadzuka bwanji. Tadzuka bwino tu kaiwe kwachitikaso zina kumeneko kapena mwina wasuntha? Apa ndi kuti ndasunthapo, apano ndafika ku Namatete Primary School kumbayani. Namatete. Namatete. Kuchilimba umeneko ati? Makamaka kuchilimba Chabwino. Zikuyenda bwanji kumeneko Daniel? Kunoko ndithu kuvota kwa anthu ayamba kuponya voti pali anthu ochulukanso kwambiri ngati mene nafotokozera apa kuti ndimene sinalili kudzako kunokonso kuli anthu ochuluka kwambiri. Pa center panopa pali ma polling station okwanira 12 ndipo pamene nthawi imakwana yokuti ayambe kuponya voti 6 koloko anthu ambiri anatafika kale koma kuvota anachederako ndithu chifukwa kuti ayamba kuponya voti chamma 26 minutes chamma 28 minutes past 6 ndi apa ndili ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akuyendesa zachisankho pamalo ano mwina nditawafunsa iwowa kuti ndilankhule nawo apereke okha chithunzithunzi kuti kunoko zayamba bwanji mmawa uno pamenenso tili ndi chiyembekezo kuti mina nkhani imene ntchito imene yoponya voti ikhali kupitirira tukafikanso ku masanaku ndingowadikira pang'ono kuti ndiyankhule nawo amene akuyendesa chisankho chimenechi pano kuno kuchilimba pa Namatete Primary School kuti timve kuti kodi iwowa
zinthuzi aziyamba motani. Ndimve kuchokera kwa iwo pakadali pano. Mayi wanga mwadzuka bwanji? Ndadzuka mulonga inuyo. Ndadzuka. Mwina dzina komanso udindo pamalo pano. Ine dzina langa ndi Shakira Kamkwatira, ndine presiding officer wa station number 12 pana Matete. Mwina Malawi akufuna adziwe chithunzithunzi nkhani yovota iyi panopa yayamba bwanji? Okay, chithunzithunzi la kuvota kwathu kwayamba bwino kwambiri. Nthawi yoyambira tinayamba 26 past 5 past 6. 26 past 6 ndi nthawi yathu imene tinayamba. Nde tayamba bwino ndithu palibe chifukwa china chonse chikuyenda bwino nacho nthawi imene Ndi munafotokozanso kuti nthawi imene mumayamba kuvota munakhala ngati mwachedwerako. Mwina ndi chifukwa chani zinakhala motero? Okay, chimene tinachedwera kuvota ndi chifukwa chonena kuti mamakina athu mmene timayamba kuwatsegula anali ndi network issue. Ndi chimenecho ndi chimene tinatipangisa kuti tichedwe kuvota. Komanso madeski athu amene tinali nawo chifukwa choti pamalo pano tili ndi polling station okwana 12. Tinakhala ngati kuti anthu amene anali pano mamonita onse timanyamula madeski ndiye timayamba kusanja station by station. Kuti tifike ku 12 tinakhala ngati zatichedwetsako pang'ono, koma tinayesesa ndithu kuti mpakana station 12 tikhale ndi madeski athu ndi kuti mpakana tikwanise kutani kupanga station yathu. Nanga mwina chithunzithunzi kuti pa station yanu ndi anthu ochuluka bwanji pa station yanu panopo? Okay, pa station yanga pakuyenera kuti pakhale anthu 580 amene anapanga register. So far amene pakuoneka kuti anthu ndithu abwera maunji mwawo ndithu. Chabwino, ndathokoza kwambiri. Thabi ndi mmene mumene tachezera ndi ena amwe amene akuyendesa chisankho pano pa Namatete primary school mu mzinda wa Blantyre, imene akufotokozera mukuti anthu 580 pa station imodzi, kwa pano pali ma station okwanira 12. Anthu afika ndithu mwaonyenje Thabi. Ndatero munje kuti mwina ndi imekaye, koma ndingokupasa chithunzithunzi kuti nthawi ina yake ikamakwana cha 7:30 pa malo ano akubwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi amene sakudzaponya goli yawo. Nde mwina tikhalenso tikulumikizana kumayankhulana zambiri zikamachitika. Chabwino, tathokoza kwambiri Daniel Zimba. Zikomo. Komatu azimba mfumu akumangani mukanenanso akulipitisani nkhuku mukanena kuti Namatete. Namatete. Ndudabo mwakakamira kwambiri Namatete. Ngamayala nkhulana so cha 7:30 muchonde kwenzani pamenepo. Daniel Zimba mmodzi mwa atolankhani athu amene ali mu mzinda wa Blantyre kuna Matete kumene kucha 7:30 wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wandi Michael Usi akuyembekezeka kuti nawonso akaponye voti yawo. Ineyo soteko ndalembesera pa Namatete kumwe. Namatete. Wodi rusumunalembesa kumene. Ine ndalembesa kumene ko. Simunaponye? Sinaponye chama paja nalawirira kuno ndikuti chama 12 kulo kumasana lero pamene ntatamangirana pa Namatete. Kuti nanenso nkaponye ndithu vote. Zanga ngobwino kuti tilowereso mu mzinda wa Lilongwe kumene ndi ku capital kumene kukhaleso kuliso Tale Center. Yeah, sure. Makamaka. Mayese sava kuti tilumikizane ni Mercy Matonga. Naye I think it's a take up. Mercy muli bwino. Mercy Matonga? muli bwino mayo anga. Ndiri kuno gaini. Naona nanu kudekha kuna kuvutani. Panapeseka kuti munthu amene timafuna tiyankhule naye wangu peseka kuti wasutaso pang'ono ndi timayesera abe kuti tikudikire amene ali presiding officer wa pamalo pano. Okay, chabwino. Ndango ndifotokozerani kuti muli patipati kwina kumukuyembekezera kulumikizana ndi presiding officer nkuti pasaso chithunzithunzi chazo chitika malowa kuti kuvota kwayambika kale komanso anthu mwina mwake afikapo motani kumbali ya chitetezo ndi kusamalira ena amene ali ndi ulumali angakhalenso okalamba kuti avote mwa machawo. Pakadali panotu ndili pa Lilongwe City Council pa civic offices mu mzinda wa Lilongwe ku city center kumene anthu ochuluka afika kale nthawi imene imati 6 o'clock tinene kuti mwina 5:30 anthu anatamba kale kufika pa malo ano kuti adzaponye voti. Mama wawo kunafikanso mkulu wa bungwe loyendetsa chisankho Ana Berontali Manja amene anazayendera pamalo pano komanso akuyembekezeka kuti abwera kudzaponya voti pamalo ano. Koma kuyamba kuponya voti kunayambika nthawi ya 6:20.
nthawi imene ndiyomwe inayambika kuponya voti chifukwa chokuti panali kulongosolera kwina ndi kwina makamaka pa nkhani ya alphabetical order kuti kodi mayina awo ayima pati mayina awo ayima pati nde kuna zinachedwetsabe pang'ono ndipo anayamba by 6 kumene anthu anayamba kuponya voti. Anthu afika maunyinji ndithu ndipo anthu amene akuyenereka kuthandizidwa achikulire naona munthu ina nakatenga munthu wooneka kuti wachikulire anakamtenga kunzere uko kuti ayambirire kuponya voti. Nde ndikuti anthu amene ali ndi ma special needs akumaonikiridwa koyambirira kuti athandizidwe koyamba. Pa center inoto pakuyembekezeka kuponya voti anthu opitirira 3,500 ndi amene analembetsa, amene anapitirira 3,500 ndi amene analembetsa pa center ino, ndipo ndi amene akuyembekezeka kuti aponye voti. Nduzozoti pofuna kucheza ndi presiding officer chilipo chidwi chimene uli nacho ndi magawo ati amene mwina mwake tikhale tikuyembekezera kuti ukakumana nawo tikhale tikuziwa zogwirizana ndi mmene udafunira kuti uyankhule nawo. Hello, sindinakumveni bwinobwino. Mercy kuti mvapa? Ya pamene. Ndimati pofuna kukumana ndi presiding officer chidwi chako nduzozoti chili chinagona magawo angapo. Ndi magawo ake ati amene ufuna udziwe uchokera kwa presiding officer. Makamanga kuti mafuna mwina iwo atipatse chithunzithunzi kuti ngati panali mavuto ena amene anakumana nawo, ngati timamva nthawi ina yake kuti kamashini kena yake sikamayenda bwino, ndi ndive mavuto onsewo kuti analongosolera bwanji, koma ndikuti kuti panamva kamashini kameneko kakuyenda bwino. Ndi timafuna kuti timve nkhani ngati zimenezo kuti ngati panali ma issues ena ndipo ngati abungwe la MEC anathana nawo motani. Chabwino. Mercy, unafotokoza kunena kuti paliso anthu achikulire. I'm curious to know kunena kuti amenewa unacheza nawo, ndipo ngati unacheza nawo ambiri mwa iwo akuoneka kuti ali ndi zaka zingati, komanso ndikoyamba kuvota kapena ndikachingati? Ayi, anthu amene wawa mwina sindinapite nawo mu dongosolo, komano iwowa amaonesa kuti abwera ndithu ndi chifukwa unali mmawa kwambiri nthawi imene atangoyamba kuponya voti. Ndiye anthu amene anali kumbuyo kuti afika kumochedwerako ngati anthu amene wachikulire oneka kuti akula amakatengedwa kuti ayambe kuponya voti, akhale kutsogolo, apereke chidwi chawo posankha mtsogoleri komanso aphungu ndi makhansala. Amene watu mwina atokhala pakati pa zaka 70 ndi 80 achikulire ma ages amenewo. Yeah, ndithokoze kwambiri Mercy ukakumana nawo presiding officer move to believe kuti mutifotokozera kuti tilumikizanenso. Chabwino. Tilowere mu mzinda wa Lilongwe komweku. Leya Malekano ali palailipa. Munthu wankulu kwambiri. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kai kumeneko. Ifeso Lilongwe yakupalirana kwambiri. Kwambiri tutapochita sanje. Yatipanirira komanso kugona kwake usiku kunavuta, tumangona nthawi kuti kodi yakwana sindichedwa. Ine nafotokozera pa utatavuwa mchezo kuti zikuoneka kuti ambiri simugona ya. Ndipo ndesiti nagone tumati ukatere kuti koma sindipezeka ndazuka iti kolo. Kodi kisenta atatsekula kale. Koma Amaleka tili ndi mlandu wanu tusimukuchita bwino ku Blantyre kuno mukusowa atu. Dio Gracious wakubani kumeneko? Komatu munakakhala anthu oyamika. Chifukwa Lilongwe kuno ndangokhalako masiku ochepa, koma ku Blantyre munandipanikiza kwambiri. Ya kupezeka kwanu ku Blantyre kuno nkoyepula. Koma tidziwe muli pati ku Capitol. Ineyo tu ndili pa Kawale polling station. Chabwino. Kawale ndi katikati ndithu mwa mzinda wa Lilongwe. Ndipo ndi kumalo ndithu kumene kumakhala anthu ochuluka kwambiri. Nde ine ndili kumeneko kumene anthu pakadali pano inkati ndithu moponya voti. Zikuoneka bwanji kumeneko? Noko zikuoneka kuti yayi anthu okawale atuluka ndithu kuzaponya voti. Moti mene imati a minute past 6 ine nali ntavumbuluka kale ndili pa polling station pano. Ndipo kuponya voti kwayambika nditafika kale. Komano ndifotokoze kuti mene ndimafika ineyo ndapeza zokuti malaini ena ndithu anthu adzadza kale, koma mwina
panalibe dongosolo lenileni kumayambiriroko kuti anthu adziwe sinanga kuvota kumayendera in alphabetical order line sikumangoyima kuti bola waima pa line ukavota zikumatengera kuti nambala yako imayambira chani ndi nthawi imeneyoyo zimavuta kuti anthu adziwe kuti kodi ineyo dzina langa ndikuyeneka ndiyime pati nde ayamba mochedwa ndithu komanso zikuoneka ngati kuti mamonitors a center ino akuti afika mochedwa ena anafika msanga ena afika mochedwa nde monga mwa malamulo a bungwe la MEC sangayambe kutenga katundu wawo pamene anasungako ndikumayika pamene anthu akuyeneka kuponyera voti sanabwere monitors nde zikuoneka kuti anayamba mochedwa ndithu kupanga setup kuvotera pa ground nde anthu ambiri anali atayima kale mmalaini ena anayamba kung'ung'uza nthawi koma iyayi zonse ndithu panopa zili mkati ndinene kuti ma polling station ayamba nthawi zosiyana ena ayamba 6:15 ena ayamba 6:30 ena ayamba 7 ena anayambako mwamsanga koma panopa sanayambe ndithu 6 koloko enieni. chiwerengero cha anthu leya timafuna kutipatse chithunzithunzi kuti achinyamata akuoneka kuti ndi ochuluka kapena ndi ochepa ngakhalenso achikulire komanso amayi zili bwanji kumeneko kumbali imeneyi panopatu mmene mwangondiuza choncho musinanga ndilipo mpano ndikuyang'ana mizeremo kuti ndiziona ndithu mukuoneka kuti yayi achinyamatawo ndi atuluka tikakamba amayi nde ndizosanenayi chifukwa amayiwo nde alipo ambiri ndithu mwina zikutengeranso kuti amayi ambiri ndi amene analembetsa kuti aponye nawo voti chaka chino komano zikubalansa ndithu achinyamata atuluka amayi alipo achikulire nawonso ndi akubwera ndaonapo achikulira ngapo ena kuti achita kugwiridwa mkono ndi anawo kubwera ndithu kuzavoti kuwatizira bwinobwino nde pakawale pano ndi kuti mbali zonse ndithu zatuluka abambo abwera pano achinyamata ndipo mmene ndimafika kale mamawa ndapeza achinyamata ndithu afika kale pamalo pano kusaponya voti ena apa kuchita kuoneka kuti akuchokera ku jimu adutsira kumalo kuno kuti aponye voti azibwerera mmakwawo alipo ena akuluakulu andale amene mwina mwaka akupikisana nawo amene mwamva kale kuti aponya kale voti ngati kuti komanso pakadali panopa sindinaonepo wina aliyense kuti wabwera kuzaponya voti ndinapita kukasuzumira kuti kodi akupikisana nawo apa ndani kuti ndione nkhope akamabwera kuti ndapange capture koma pakadali panopa sindinaonepo wina aliyense amene akupikisana nawo koma tidikira kuti tione kuti kodi zikhala zikuyenda motani. iyayi tithokoze kwambiri mayi Malikano tikukufunirani kusamaliridwa kwabwino pa Kapitolo mudzabweranso koma mudziwe zimenezi mwatanane mafunso atha bwanji koma mudziwe ichi mudzatifuna apatu ndiyenda presiding officer ndimaona ngati kuti mufunanso kuti mulankhule nawo kuti alankhule ziwiri zitatu akamanga yochedwa sitidadziwe kuti muli nawo limodzi tayikeni pa line utiziwe kuti chinachitika nchani ine iziphabi ndi yankho kuti zikuoneka kuti voti ya ulendo uno zimene zikuchitika ndithu ndizosiyana tena ngomati ukabwera poyamba pa 2019 pa polling center pamakhala munthu mmodzi amene akuyang'anira pamalo posepo koma panopa akuti pa polling station pena paliponse pali ndi presiding officer wake nde moti ukafuna kudziwa zokuti ngati panopa pali anthu 2640 registered voters nde pakukhala zoti pa polling station paliponse pakumakhala ndithu ndi presiding officer wake ndipo panopa angogawana kuti anthu 528 pa polling station pena paliponse nde ndili nawo apo kuti mwina angofotokoza kuti ayamba bwanji kuponya voti mmawa uno. Kuyamba voti mwina dzina komanso udindo wanu pamalo pano. Okay, ni Timothy Steve, presiding officer amene akupanga mani station number 3. Zonse ndithu zayamba bwino mwakamaza kupena mavuto tojepa komabe zambiri nazo zayenda bwino nakasitimenera kuti mwina onse mbali zonse zokhudzidwa zikhale kuti zilipo komano anthu onse tilokonda kuti onse amene timene tikhale nawo ndipo onse zikuyenda bwino pakale panopa ndithu palibe vuto onse zikuyenda bwino. Nde mwina nkhani ina yankho ndi Thabi imene tapezanso pakadali pano ndiyo kuti chipangizo chija chimene anthu akumayikapo chala chawo kumatsimikizira mayina zikuoneka kuti pa polling station ena chikuvuta kwambiri anthu akumangoyima umangodikirira akayika dzala anthu awiri chikumazima
kenako akayikaso pena sichikumagwira nde ndinaona kuti anthu anatangwanika pamenepo amathamangathamanga nde mwina angoyankha kuti kumbali yawo mwina zikuyenda bwanji pa polling station pano simunakumane ndi mavuto amenewa. Mavuto amene sidakumana nawo kwenikweni chifukwa paka panopa sidakumana ndi vuto lilo sakhala kuti mwina munthu yamuyikakalira machinazi pali njira ina imene tikumbatha kuwathandizira ya ndi oti ndithu wonse akuthandizidwa ndithu ziko chabwino leya china chikachitika kumeneko tilumikizananso kuti timve kuti zikuyenda motani. Neto ndathokoza kwambiri apa tuthamangathamanga tipitenso kwina tikaona kuti zikuyenda motani.